En el pasado Congreso Internacional sobre Innovación y Tendencias en Procesamiento de Alimentos, realizado en la ciudad de Zacatecas, Miriam Yolanda Río Reséndiz, estudiante de la FES Cotitlán, obtuvo el primer lugar por su trabajo Aprovechamiento de levaduras enológicas nativas no saccharomyces para uso como agentes fermentativos en elaboración de cerveza artesanal. Sí, es aislar levaduras de frutos, bueno, que sean de México, que son de uvas vitivinícolas, para usar esas levaduras endémicas y poder fermentar cerveza a fin de conferirle atributos positivos a la cerveza. La estudiante de Ingeniería en Alimentos utilizó el orujo de uva vitivinícola de las regiones de Querétaro y Baja California para aislar y purificar cerca de 30 cepas de levaduras. A partir de estas, se identificaron 14 no saccharomyces, las cuales se utilizaron en la elaboración de la cerveza, ya que producen metabolitos secundarios volátiles y ácidos grasos que aportan atributos sensoriales benéficos al vino. Y en la cerveza, aquí se usó levadura no saccharomyces a fin de conferirle esas propiedades organolépticas positivas y se inoculó finalmente con saccharomyces para terminar la fermentación, porque las levaduras no saccharomyces solamente se reproducen en presencia de oxígeno y al alcanzar de 4 a 6% de alcohol mueren. Ellas mismas se intoxican, mueren y ya. Necesito que se termine la fermentación agregando saccharomyces cerevisiae. El producto final es una bebida rica en nutrientes, como carbohidratos, proteínas, vitaminas, minerales y propiedades antioxidantes. Con este producto, la alumna asesorada por la doctora Andrea Trejo y la maestra Selene Pascual participó en la categoría Desarrollo de Nuevos Productos. Fueron 300 trabajos registrados, 125 se presentaron con póster y hubo premiaciones, 3 a nivel licenciatura y 3 a nivel posgrado, de los cuales obtuve el primer lugar a nivel licenciatura. Esta investigación realizada en el laboratorio de poscosecha de la facultad ofrece oportunidades innovadoras para mejorar el aroma y el sabor de la cerveza artesanal.